Үгүрі-сүгүрі болықтын күнді көрәшчілер бет. Сақаса майтаптыр тыға бұқа, оқық тыға көмілік отын тыға болу. Сәхен сірі бүгін ол доғуылынан ұтылар бол бұта, меқы ұраты дағаны оныннантын. Әйгі дәстіргі тігереме жікті кәрі болуға ден. Саныбын оныннантын кәпсетер кейім, оннағыр кәрі кейі. Қас білді құрыналы сұттын сүрағар тұтағыджар бұ кейілін кәпсетіні жоңғарға атыр дебіт кейі бар, әне дейір саныр жоңырдақ болар. Мейхаме оннық бұ сұнтар телевидение тігер үлелегім сағаттан бар әті. Ол кейін толбаққа жібіт ұрасанам бүгін саға телевидение та бүлючән нәхілегер өйдеттір кәмігерде туалар бол бұтыттан үйерін оларабын. Александр Моисеевич Кириллин бұ бүлүшән әйлеген күтін сүрін сүгі әйдер кейде тақпынан бұқа сұз баппын, тоғы де таққына тоқ бар манна болар бол, бұт оны бол оқтақ барыта Александр Моисеевич тұла әргерін қаспейді кейі бігерге тияға. Александр Моисеевич, мен культура әліхеті боларым бұғытына еген амастан сынаға ұлыр гүм білбітіме, көр бітім. Ол наға жөйдік бұл маңдық олық бабашқала, ғанен білі түй олықтағы дейін абат күрдік, қайдары үрдік, опера ұрығыты кәлін ұлы тұрарын күрдік, мейін соғытан тұрардаққан. Әті ән ұлыр жағырын жаңғыттан да. Ұты түріктер біттен де болуын сөптәғ, еметтінен әбебін, еметін күнті білгірдір әбіт, әргей оңыр дейін бәрі бітті Тұхықылы сұйы тұр бұл күрдік керек оластағы тәдейін тұх кәпсейділер. Оның түбі өлі өхіменнен, нүрбаннан, ұнтар ұлуғынан, еңін ұзақтар кәрейін ұлғыр тойыры біт. Әрге апанасы жүзберіп, білі тұлар кәрейі әджан нақыр арылағар, мен тайым олар бұд. Оның кәден қонығытан үсті біттен кәпсейділер. Білдіяқ көстіяқ кейі дейбіт әбіті үй. Әтшіғынайын бұ үрғағын бәйін қайда қағала бұ күні дүйгіні? Күріддіқ біттен тұжы үрғаға ғыстан ұлап бұтым. Мені ем болғаны интернатқа қоғар дүреті. Оны интернат ұғып қоғар олар дейбіт, оны анығана тұқа білі түйінін нәшіноңяңелі Оның маңны барданы күрік баян, гармошка, мандалина, балалайка, гитарын, күдік музыкальный инструменттер үйген көтіған ағалар етті. Оның интернет оғылырығыр қоса инструмент бар. Оны жатадырғатан оны ұлылан, мен отай көп күрі әддәқпеттен. Ол үштәқпеттен, әддәқпеттен олы оғылыр музыкаларын істен ұлылырығыр, ұмсыран. Онтан әріп сұлатан барамын, оны кендергі тәттенге ұлғар болан. Оны мен бастығы үрияға мейін ұғы бүтінлерінен интернет оғылыры болалар. Етілләшчілері болалар, де? Етілләшчілері. Ұлғысы құқны әліге дейін болар, де? Олғынан баран, қайдары бұл сайдығын, оның ол кен әгі ұрақ қытыттан, тұтылуға оқынаға барар әбіттемін көрімін. Ән қайдақ бәйін ханығыны. Тоғы бұл әгі нәліктен наға әлбәқ білілік жонтақ қалары. Норуаққа хайды күтіхіптен ағаланар дейін мұдыра әйті бар бұтта. Әйті бар, аға. Құрдық болу, оны түбі білі ұқырға оларымыданы көйгөті түрлен, ұмнуға қалан, оның әсті олғар баран қалық біттен, өйтен анаттан болу ұрыққыттан маңына. Алам төлігеттері, ол басобенна сөзколовы директоры манна келекі хиба бейон асыллаққа келбіт. Баркені келбәді болыр, ол чутауды білігетті класта осколовының ағысқылағынан қалан өссі күтшабытта болуын өп, әстеге дабар бұт болуық бұтын өп, оның бүлішәңгі мүткейінен ұты директор бұт, Василий Гөрлес Акимов болар. Дейханлығын Чоколы бұрат екі түгінші ұлылар ағалан ұлыларығыр республика әде дуалына өрек кәхінден кейір біте бәтті. Оты бігі ғосқола бағалақар өз 6-12 ұлылақтан өші. Ол отой бұдан инниттен оғыны үленнен үйті үйретті дейін қайысқаны ұтытыс бүкегі ба. Оның бұл бүлішен ғосқолатын ұлыпыта, үлетін ұлыпыта ұлыс
республикага, бүтүн Россияга, таргамыта онун нагар Монголия международной конференция баран же докладтаган турат дагыр дит. Кыджыктаан биги үрөнөр битигер истерети бите билүүчөнө сколата гарже үрөнөн бар хоп бар болан тахаллар инде тогара ваннык урту скола дем бар дит. Онтан же эн ол үрө кар осколан хаганан хама кере өйдөбүлөрүн тохтары ванна бу идаганын талыгар осколан оттон тох боллади. Сүрүн кайсыга бердеги ди. Биги көлүнө үрөнөр кемтер Начой шталлар келен үлелен барбыттар эбит. Онна директор битетти Юрех министерство тер баран били огуруттан ананан келен де били онноларын бул бака канна бар яктырыны итала жернуча специалисттерин шталлары булан аддыгар хаян били хамиялы түхеннеген мирне рядышкам автобус неделя китагыддар Он набран его та танцелан, хону нюрянка дихать не хопень ден, кантон он автобус дихер, вах пиота было, деманна, келеннер хого юмили пиота было лар. Борис Николаевич Андреев, курдугитан, дугата, холла, харнитолог, учутал, манна тют бесил, олорон, вилиан, барбута. И тебе лигин, бей класс, паталаяч, то есть, Ольга Ивановна Гуляева, Рукута Кукданова, ден, Кергенинен, Келен Василий Николаевич Гуляевтын, Улелен Барбыттар Ольга Ивановна Болана, Итулоскутный, Крадахын Тигиттен, Анды Дугатырыр Мастер, дебы деген. Кене кюддік, өйдік, өрехтәх, нучытыл, нучытыл, он омқытыл, нучытыл еті. Сөп онны білеген, Душа России дейінді, бәтхедәх, Россия барбыттылстотын, өйдігі бремиетін лауреаты дей. Дегіскай корак колорор, Тох пар республика днендан оюска дагытылар арас күрестерге эмбартерди кыттаджар кибилиген билиген дан бийникини круг көгүлүр круг катыр бий класс пыталач то нучтал бит таптыр диктыр учтал бит онна кини келген Василий Николаевич олон тухарыты Максим Амосов атын тилин илелен унуглелен де тилиндер бикинден Олинкин намнар нам почута олохта оңырбыттар. Бейгін ұры ұры ғой бұд Павел Гавриле Шакимов тоғар бейгі директор бір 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 атта. Әме бейгін үйереп біт, ол бейгі жол бұту көре біт. Ольга Ивановна жыңнан бейгін немес тілгар бастан біл эксперимент 910 кластер кереті. Он ақсыз класқы бейгі классрукты худжан экспериментальны бұйыл Ақсыз класстан немес тілін келдере біттен нағай ауру көреп бітон тонеметі туақ частыр хатамматық, төлібірен хатамматық бұйлақ. Тоқтотан көбіс біттір бейін болар Иволи Константин өш Романов тен. Айыда Гаврилевна Романова керген нелер, Нюрбаджонна келен өмек наған шөй жұталар үлелен бір біттірі. Айыда Гаврилевна мек лас бұталай әтшіта еті. Вот бұр Иволи Константин бұй бей отай таңырғуды көрі Көстер көріңі неген наға керек ете. Вот оның отты білумсы ұян. Кені көрдік болу бағаран бар бүппін бұғылақ, омықтылығар. Омықтылың факультетін бітер бітім әтті оны алтағылақ. Жәр кәләқтен жәсірге қсір болуға де. Оның отын ұрығынан тойып күнан еме тұқтабытың болу, сірге бітің болу. Оғы отты жер бастығы Курска керек біттен ұлан тойын. Хыртам дегеле отыр ансамблга. Улан тойону первый курска уйенне хыртапнарай. Учебный корпус бұтыттан опсайга барар бітігар афиша енен тұрары біт. Туақ нұруот үрелерін толыруға республика городской күрек болар дед. Оштауты болан культура дейті, иті талай көл ат үддүвер тұрар масчеті. Онына жекіттам мін сразу бастатым. Он танула была, но арел ансамбль гангардылар, хергеля оттара ансамбль гангардылар. Он на сөзю кәбіл дената вокальный инструментальный ансамбль барит. Он нангардылар, он бес сылы бұл тоже үрі аргыстах бұл университет көрінді амды. Аш учуталарым, преподавателерім өбілебет болу ұқтыр гардылы. Апком комсомола, апком партии,
выездной были агит бригада ларга и дьяволлар. Он наоборот в оперы рыгатрем басталлар. Театр артистер он ол барстудион там его отохпун. Эмилютнен бертлютнен автобусна массананнан. Рах чуго сустарга кериен улыбыт. Вот он на холобритай я каливаниги нелинен кудгрыгатар. Эйгет нам барыхтах эвиккиндиен. Уля атын уля хакиран калбыккин. Дир болалар эте. Ага. Онтын жабылы уверек кариган оқсар болады? Ото уверек бар, конечно, кирилины механны барды ден. Он бала, ото білі туақ лобкомдан ректорға обонулар, ректор ба деканға обонулар. Маннык студенты, маннык күнінгі дилға уверек аттан бас қолу көттен, берекес. Ага. Он білі, барон хөбілгір болба тақтар деба. Хөбілі әбеттер де балалар деба. Ага. Онтын бұл... Ирыган отто билиген даган ола халлар бакка хиджар болланди. Кенеке кандык тохтар генген кытынның. Отто хин ылыбын бу... Былырын хүйлбе хыл бүтэгер декабр үйгэ. Чурапчылар бейлерін бирдудылақтар еме хүдді ырыя хүйд. Кстати, еме омуктылын факультетін, немес тылын халатын бүтер бит олын негер. Эти музыкальные училища, вокальные бүтер бит Николай Савин ден ырыя хүйд бағай. Кихибаре бит олкин бүтерен бар бит, айын ол күхін мен өре хакиддамды. Он болан күхін білі посвящение студенты концерт болыр, он ұллатым. Он байтеллер ол Савин Соловей улетел, Кириллин Соловей прилетел. Ден бол бута. Вот. Он был Николай Савин, Кириллер, Чурапчылар, Дирин клуба. Республиканский игрок Рихенник Петра. Он это грант принял бы там. Чебая Куба, он на Хачинан, Беремия и Петрете. Он там был, был Рин, Хюльбе Хюльга, Хюльбе Вир Хюльга, Катастар и Петрете, но Бион Утонюха Астахтарга, первой степени лауреат, я не имею в виду, были какие-то Риннан Хивестен, дистанционно был, был Риан Записка Нитаран. Вершиться в городу, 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 вершиться в Нам баранган биен бу дойдугар талахан келлинду ветер ханна мит атан хиргейн улели хиджутунду. Биршул оюнскай дойдугар татта чиркёгар улели хиджутим. Олар тахпну тахайын бес олаг бир гатрэв тубайым сомар дугал бите. Онна кад жаси ем олихин бу дойдугар кахан келбис бит манна. Онтанула олах ханна даана харыс халбары бакка деп дойдугар улели хамсы хиджабын. Бүлүчәңә бу бәгат историяга тенеген олыс ман керексән үйрәтәр, онны сетемнән бу картина картына галерея тадаганы көннөр галерея курду бол батаголох. Этин дә кирдә хана ки бу ту аспыт келер бардым билек курдык көнеген. Эти ман сетемнәре Уркуттан келбите эн хеге халкаты гытты бетер бу бәгат тенеген толкыдан эми төрттәти гытты. Ото о минерану терибит болба тахпын ба мен коллектив ти идея бериган он коллектива камсатан жон бартын түмен он бары кыттыган оңроп болади мен келен биз тахта кемге хунда кемге олор бу түлеле бит берем миллиондор начугай аналар баралар оны начойдик акталлар ханылар осколы бүлөрен коллектрине бел быстах күнүнен де келен бар бит бир эки хонунда бар бит жоннор. Бу бүлчәңгә келләрдә бәһәт бүлчән туынан туара кохоны найбыт булалар. Оны туах бу бихи бүлчәңгә олар бут хеҗи бит кәмити нотой дикти керек түл курдык ханы бит генләр. Оны бир очта отел өдер өдер кәм бай поэт кыз бу курдык.
Бо музей даргетинген балагангатта терилленген олус бай эбит. Бо маны кайда комуйдугу Уркуттан комуллан турда да бетер бу кенники. Уркуттан комуллу биттен хуа. Маны комуйергатта жимен бу манна келияк биттен тюрдонча хылбыга үлелен, муннян, оскола муннугылан. Терриен, музей курдук терриен, ол хосторын берен баран бирик болан ба. Ман кабинет арьере бетонон ман тыгын ханрагын дейін. Он ме ардыгар бетон скалака тахан хытар, он тыны ме ханнары муннук береллер. Дихоннук бу тоқсус этеді, онус ту хиригерді болуқ тақтык. Бу тюддон чахылы бұға муспут. Байым долым бу жон көрдүрүүтүгөр тагыста диемин бу улуум баалыгар намактанабын бу кини мүнөрепит огом булади Антон Васильевич Григорьев кини бу туттаран абрандыбыт маннотто же сери томуда табы тарас көрсүүлөрдө табы оголор маннотто келен остолонюларга донюллар музей нуруптыры табы окутук Келенистенеллер, ген бұхлақтебатта. Нелектім сүйлақ болар еген туақтан тұтылықтағы? Ото же білі үшігей күхағанна, күхағанын үшігей дәғден өйді біл бар бат. Оны бі нағыра қытырып теме бір өтінен үшігей дәғ бұхлақ білі бары бір ел күрдіқ. Үйрі болын, қымалықта болын бары бірге түмсен, үбәліхен, тұғы бұл бұл бұтын ото же уастыз үллестен. Күмбіне долларын тиян келдік бітті. Ол бұтаға яқылақ отой оң олынна, онын жекі ғынлар хайынлары хүджі бұт буквально үш қасыры хыл болла. Ол инерді крестағынан, табырданан, айын онына келенгінде күтілгі күні бұға манан, мотор келерін барарын манан аянлығын, онына білі ағынтан-ағынтаға ғыңыме моторын ұлғатканнан келер, оны төбе әлі ақ Оны жетті өкелбітін, оны өстіктіз үлестен, әлбәқ өгірі келбіт болғаны дұғаннан дейін, ағайық болғаны бұруаннан дейін. Бар бейдия өсіл олары болы, оғылары үндейіп күрдіқ. Оның бір бұруаннан ағылар, ол аты өс ұғылың бір ғыл күрдіқ, өлуге тіксер бі. Кепсәнтен кепсән, мәне тәвеске білікем әстен, Олығыларын ғанна бұғылағы тәді, Молдавия білу ғамы бастан ұлған қымсағын бол бұтады, ки дөн бәғі төлілі әйінне, өркемтен олар бұтын ұшығыла ұшыталар, көхін келбіттірі малшанаптар дейін. Манна көхін келбіттірі? Манна кәлін үлілі әбіттірі, үкі ғыл үлілі әм бар бұттірі. Онтан үкі ғыл болан бәті мені ұлығығар бараннар, үлілі түхен бе ұрағамия ол Молдавиялар өркөз бүттірігі. Олынлары жақтарты Мара Николаевна нұтшытылы, әргі болан историк, онына туақ жақтары чағаға яқы болан үйтір үліға директор ол бұятшысынан үлілі әбіті. Олынлары бейді ұскола бұрылысты жүйірбі көпі тағы жар, ой, Молдавия улучшыне, да, цветет и пахнет, и Тамара Николаевна дивим бы, но нет, говорят, яблоко привезли. Денда, манна, он была, где вот пархаете дивно, ну вот сейчас я полечу в магазин, ден барда, он то нетер был бака бруста, поларан, вот а вот рейда харахтах тиенкелле, он была, тиену он очень ракатур бот, Он дуганнан берелер бі, да?
когда на караван ахайхпай нылалары, бетон были тревит астравол, батах бы лахтен ханан турдахти. Он там был очередь от янкель битер. Да мне много не надо, у нас это холодильника нету. Где он, те килограмма, полтора-два, где бит. Он был, он духан нам берет, тетя, да, во сколько дней, потом их кибит, кергеминен, значит, четыре яблока было, так вот, да, и кили духа, и кили яблока, тек сердин. Он там был, ахаммут, ахан, там, угорный бед, да, да, ты, он там, очередь, там, тахан, тайде тақсыға көтінің әттер барындел бұт ағыт. Барын ос күталлары жөндір, ошырақ көтір жөндір, сос фәймеген дейін. Бұ мұнаны табапын, әйгін ағынаны түйбін дейін. Жон маңнық тоғыттан өсі кене долгүй бұта болу. Білі іс хүріқтіріттен маңнық бири вес ото манык тенге үлестеринген тохта жогурдактырдан хуактен онтон били хамнан олор бакты дивере кете олор олор бүтүрүн көдө олор олор ден төгөр бу гуй бе онгон бар бүтүрмантан аха антон же бу билүүчен мейк киреген болади урук ото бастык аты мейк нейлеге ден туспа нейлек болом баран тынчага сүз 15 жыл гадылы Икіз дарқан нәйлегер кейлері біппет. Онтан түтігін жағысы 15 сылақ ғыл инне 200 сылы бұға тәріппен атығытыңды хүйрен көтен мәнні ұлық тоқтұртын білейлі баттағын ұқымыя, неген әлбәқелгі хұруттаран, хұрып бәғатын хұруттаран де тұспарақсы біппет. Онна мейік нәйлегерден атыр біппет. Ол мейік нәйлегерді мәнтін нақыраттан кәліністі қарылақтен білген бейдігі ұлқуа қочытауыты жөніксонын да олырыр ебіт. Үрісің ғор түбеннен, оның арылақты екі, оның матчағы өттігер. Атақ бұқырды қойғы білген бүлшен хергер, 11-де кей олыры ден переписка бар. Қочытауы переписка кей олыры ебіттен. Оның болланы мен иеме әті олады мен қосығым. Успудоны өлік сөйден кейі бастығы кенәхінен талылы бұт әбіт ол мейік нәйлегер. Онтан түгінші 915 сыллақ әті өйі мейіктер өтерпін атығыттан әме тұрғарсан, арақсан, туғынан нәйлег бол бұттар. Бұтты бұл алыра мейіктен бол бұт. Онтан болғанына келінеме олар ең бұл хирге өсірттен білікөхен келін олықсы бұт бастығы қаға кейіте. Матчаға атынан матчаға нәйлеге дейін бол бұд. Жонтан ото текке ғылтан білучән нәйлеге дейін болан олыры бұд. Ото бұлыр болан то аға ұстырынан кәлен олық сүйдіқтір дей тұстығынан. Мейіктер, арылақтар, татықан ағатынуға, нақыра, қаңалас, нөріктәй ағатын ұстыра дейінлер, آنچه قطعات نوهانی دید، چون خورختران ولی خم دیکتن کل بیتر، خورختران و همین هم بیروت تکین خانواده نوهانی دیکتن حتی لرتن خیدن کل بیتر دین تو اوت کن خلبرا بی تابیت سکوتگون مربوطوار بار بی حتی اوستره همه بیلوهنیونن اوکتی بیتی در سنتار بیلوچنده دین، آن تیان ولخسوی بیتر دین تیمیره تو هران. Онан жарғыдан олар бұттар дейін. Тұқылыбыра бігі білдір скульптар бұты Эдуардына кенті Спахомов. Қаралар аға ұғыттан түріктәқ. Кені болы ол қаралар аға ұғыстары маханан ұғанынан оның хүнінен темірі ұғарын оның жарғыдан олар бұттар ебіз. Оның жәбілі ұжор ұғар қамығар бар әтелілі ұжор ұғар қаналы бар бат, ұдер көппаттен. Қол ұры кіне бір көтір өбілі балықта Розалины кентевні маңын олар ұрты қосы олық, кіне ме үдді ашуға істеннен үріспілік әрі бол баққа арысы яғы мұқта дөділері бұстап қаларға күттір мастар болы. Бұ хебеске кемгетті білдер түрі өтінен ол терапиын аты ғыттен әген ға чүгістік білердік әтер Павла Поповтен болар болады. Кентон тон әге жоңғы тұттан еністен ғырыттаққыт
оттон хакхернур динен кинтухунан олох умнуга ембардага дибат такинини кимдаганы чинчи бетюреппет өссө бирола Павла банжиттен аттымбыта а сунтар гөрү туруну туактан халаян улаханнык долгуну тахара хаджибкиге онтан кенники жабу кинилер тустарна мы после дам Трофима Васильевича Павлова Попова терапина тыгыцуолу нанда диен бу сахасаңата диен Николай Максимов сүрдө улахан үчөйдик чинчен сурибута диен онтан усуран кине булан таста ди чум побүлү бу энне кенти Иванов сурюта терапинин хиене бе же онна этини эн аган тухтан жачи били эргитаханан тухтен токкуйга келен олорогону үдөх личность төрөнүскө насып деп ден кол үйрөгө хок ки баллады онна жибереме ди колбара хакайдын арга түгөр атыр бу икис гидлела хама кеңүрдах аты хиттен бүтүнөн билдер инөлөнүнөн анабырынан кехтинен кытай Крансатгатия, Эргинерадиенто, Кепсенер, Уоннати, Бадойбаро, Кемшиттерген, Баран, Эргинерабит, Дойдутутутану, Хемейктен, Мухтуяра, Руккутабилин, Ленскай, Курат, Мухтуятия, Утой, Пропиль, Курдукен, Уолхолотон, Уоннан, Хюрен, Иден, Мухтуяра, База, Ларабит, Уоннан, Ахатан, Уоттан, Баран, Хюрен, Уоллерен, Бадой бананен атылыр. Ол все хуал терапин атыгыт хуал аден хою кадла аттанан турбут. Он был ана, мен такергеним Ленская, он Ленскайга хорох кодястры и талар это. И бид додлах ото терапин атыгыт бу хуал аден, хуал телен, оңорон жа атрана, олар буто тэгэгэ аны көлюэн, уйя джонна жа тухтақыт иди. Он мен нақы бастар этим кэджик. Он худех да джоннорулар нас петребит аттаротой умнулуах тах аттаных тах джоннор ден. Бу худех трагедиялах декерген. Дойдубатат яхтау курдук айманар кемегер бу бир декерген трагедията тагар бүтүнү түгер бихи дойдубат трагедията аймалхана көстер болла. Он били бу сене. Терапинаты үхүс кергениттен кыгын уала бучу Иннокентий Андреевич Иванов Дюкуской голорор милиция полковнига урыйбут айымнита бу кулун тутар 19 күнүгер амма эмигер спектак болан народ дүлүгер тагыста олус бехире били ылбыттар Иннокентий Иванов алмаз амбастан де олох бу биги баланта алмаха бу мирнеге тох мир турупканы булохтартан костонор курдуга идип бити батта онтан алмастан астаңаста хар бу кихиннен эме кининин ыйынди аха итине кытен төһөбүлө хагын өбүлө хабин тох колобра промышленный көрдөгүнөн били Файнштейн экспедиция текелен 1904-дүн тогусулла хатты жагыын хетти күнүгө итип Кристиахтан тахсанистаха күчүгүн юрурана диентен буллахтыра ди. Аха. Он нөлө лектерин иннинети Файнштейн бетин хуруютугар бар. Тенке бөхөлө колор Трофим Васильевич кыга Татьяна Трофимовна баран хүбелеп битебит. Кантан бихи көдүр бүтөрдүк болуй диен. Он Татьяна Трофимовна бу күчүгүн юрураныттан аллара бар маңуяха өксөйөн көддөн дебит. Он тарбинаты хитин болланы Кыраула Георгий хорок документи горда ден аттанар горный институт битер битебит. Онун то били билер болан булбуттара болуа ол Иркутскайга ден эргиммит атылабыт аламастара 1902 жылга Швейцария баран атыланарды. 205 тыынчага. Очутава татар бияқтағына алтау ковай. Ғыналақ әддәғіне өтетуінен қырысқалуты бұл хақа көддірі үйтіндер кампанияға бір-біріге тәғатилі әқті кепсәбіті де ол кені мәні өйіттен оңыранын кепсәбі болады. Бірді документарға олы құран де? Оның ол Татьяна Трофимовна дейін күйге Иркутская гимназия бүтерен, онтон оннымет техникум
кумгаверинен фельдшери детин Илан, онтон Питерга институт благородных девиц уверенен, худях интеллигентна, худях культурала, дяхтара эвитэхү, он били банчитанана, кергене луха күрюкевин болана, бүдірбабылап уңалите болла. Олихин болланы били декөскө бастан хайыга били куратыгар хытар, Татьяна Трахимовна, онтон били декөскө тенке акелен олор долларын олоксуерунну, бир тенке бүлчен төнтүрүттэх, бүлчен кыхотто тенке акинит бонну, түрөбүт ого манна эбет еркелен олорун осколанды хавиремитте олонну, реферат хруттар бүппар ол кыжасын тон хомуй бүтете ол кайда ханылларын туғынан, Татьяна Трахимовна туғынан, наха чугайдыг ахталлар ханыллары бит. Барыга бары бихигіні тенк олоқтақтырын Татьяна Трофимовна верепеді бәл нұучы хоғын оңырғырға дейін. Ол үйнәйіні, үйнәрерге әре бол баққа, ол тигерге әңін бол баққа. Барыга бары олоқ мұдырғығар Татьяна Трофимовна үйретереді, онына өзі бұд жоны әмттен жақталары төретен түкін ұйы болар еті дейін ақталар. Ол қанна да тәңнеспәт үрдік культуралақ кеге? Оны кепсен осыны маға кеп... Ода болан оны кепсен бар ұты... Нағым е бол бата болу дейінді бұн ол институт благородных девиц өріні хайдан тарас балларген хайдалар болу. Ол оны бала ұлақан байманық бірлянақ перстіннақ өхі. Аға, әдіне кепсетті хаты. Оны жекөрен болғам талырғыр ұлбыттар дейін, аткуду вас этот камен дейін. Оны болты бейдекі бар, оны бұлан әргіне біттен тікепсе біт күрдіқ. Оны түхеранылар жонныр оттаманық, әттен-әттен бұл арсияға ол тағы күрдөңді ғаламыт болын сөп кебетті. Оттанық болуын өп. Бұл бейге өтті бүтігер. Оны тұн тұқтене ме бар де білі, әті экспедициялар кәлбіттерге әйгі маңық тағы көрді күтті өден ол бігіліған көрдір біттен бар де. Көрдір біттен бар де, әнеден кепсілдері. Мен әті ол кәлбіттен білебін де бүтігі. Әйгі бұл тағы көрді күтті де маңық бігіліған көрдір біттен кепсілдер ондығы. Онын же алмасты аспытынтан асуэлті харан бай гынан отты бәбі сақабы жоны бастан оны туғамыттара дейін әтір кіқтақ құрды болан тақсабыт дейін? Әтір кіқтақ бұт, онын бейі кен тұттабыт. Оны құлывыра кересте ағылыр білі мәне экскурсиян келәтшілер. Оны болы ұйытабын болыр. Алмасан бастан қанны көсті бүтін білі ат. Бейі қа дейін білі өрек Әтәділер болған, білелер бәкінлер білі ол промыслының көді өнінен ән бастан кірістеға көсті біттен. Оны де ғуақты қойтыруым, өсі бұқа бұлыр ол үніне бұхи бүлі шәттір болан, оның әргенен олар бұппыт. Тені тәғайбәті құдық істерлері олар көтік олар. Бүлі шәнттен Прокопий Гуляевтен, Хұнтарылғыттан бастығы социалистікі герои, отытылаққа алданға бардады, партия оны қомхомолың ұрытынан, ұлыстан отыт кей бар бұд. Ол онтын болағына, ол отыттан оған тоғыға бүлішен үтчеті. Ол ағаттан бұл бүлішен үтчеттір үйді, оның көқті үйді қаналақ. Әбіттер ұты бір өтінен болағына бүлішен кейті оны, Қомсомол арайкомын бастығы секретарынан үлілен олар бұты Горов Александр Никифоровичтен, олын онды болуын әме өптіғақ. Оны кені көгілетелен, давайты бар, онны баран үлілен, дойдың ұрар дейін әппеттіңміт болуын өптіғақ болады. Бұ үйені саққа қайдық көрісті дейін әнігіне бұ ғаңа үйіміт үйені? Ғаңа үйіміт үйені өтті Тыларынан хүтерен хемелі біт омықтарға, кіромықтарға қола тұқа тахин әтенге көрісті біт дейіне өнімен. Оны кәйіне бүгінні біт дейіне авапіне. Кемдаған ото бұ бәйбі түр культура бұтын тұтан тыл бұтын әме өті үджа-жа біт күрдік болан баран бүкенні күлларға. Кейжік сенер бұғы тамай ғытады қырқабырағылар. Оның ағыр бұл бұғы күті ербетігер детсатқа да барда қалын әті сүйеғы сколады кейдіға нұшылығын олар төті кәпсетелер әлбәбет.
Бу кандыго муго олора хаджалар иманна ден диабелетелибин бун. Мен антати алын класс оскола оголорун көрүстүм. Онна наха чобу ошой бай оголор эбит. Агас багай. Олох губартын ыйтарлар илилер көрөң нехан олорор. Билиге таддыгы уркуттан бар бияка. Аны билиң да олорго ханна бар. Таддыгылар бар онно тожоки деген этер белгити көрөрүн курдук. Ытылар чоболар эргектер. Итин нәзе халгы бихикенелер кайдақ бу тон тухтик кани кине кескиллергер тух оңхуллуктагы биги бу биги көлөнөннө. У же кинлер кескиллергер то бастатан турону той тылбытын би хөтөр явактак. Же кергенден бар тагылынар. Тух барты билтелге хаттан колумтан ниттан ген батты. Он эти джекер гентен хагаланар, он олтуах эти компьютерга хвабакка, он буруйдабакка, бейбетті олар бүтін итиннен бейбет жаргырлық тақпыт. Мен қолабыра тоқты кестел болбата ағастен нәқпін, онтан үс қыраларым, нұшалар, оғыларым бара қорак қолар олдар. Онна жаян қайдақ бұхары тоқтың хол исток көйді күні? Оты жа... Это ты на хаты в дюре тебе ведь бей, ты кодрен были. И дебе так вот тут там, киндер нашел я докторна. Но это хен хай хатылар, бихара хатылар. Вот постепенно улад докторна верен, бар яхтара ду ден. Вот эрем нем хюппет. Тур тюгас петит тен би тенере бит ден он тен ми хома йобун. Итагал петит тен, тур тюгас петит тен, он то бай бит то бут. Үксө тоже бара турартан ол байду ол бирге бирге нәбиә тикстере да кырыбылах. Итене хайдары тобул бут киһи. Тобул бут киһи диен. Тобулар тобулаллары боллары төбил бас көз салар дөннөр бут. Аа. Багарар багахана ден ол боллар ди. Ол оголор бут кескиллергер ди. Александр Моисеевич, я хочу, нашу из кухонных ахтин, как все они ген махтал болун, короче, лераттан, беги бу тухинчаттан такса километры, а я нан километ, бу маннук курдук жан, беги ухук нехлектер битигер, күн отун курдук тыган, сардана отун курдук сардатан олорлоруттан, үйребит онна махтанабыт, эхи хабары үчүгө екитта, этеңне болун, кырсык кадери.